Kei hi akigon pa hi. Kagel ahile, Pu Thangkholet, Kipgen, Pu Kipao hi. Tua hi lung nasei bang, secretary pa nasei bang chun. Nom jong le ama hung hung masa jing. Ipham khat chu, lai kache le ti a jong le ama chu, ei ngah jeng u, hitabang, mi fen tah, sum ki um tah mi chu ahi. Mihem chun lolhinna tam kim kim ahi jong le, ama hi tamjo lolhinna nei. Hitabang mi ahi, hia chu ama hi. Helun in, hin phone in, abei thu chu ahin sei a, kati kidang kasa. Ahile chu hi ama hi, tohkhompi, tu tha hi tohkhompi jong chu hi la. Kei so thusei le apa toh jong chun, gamsung na ana kitong khom ahi. Apa MNF a officer ahin, Saolen khat ahin, chulai chun kei chu, MNVA, Mizo National Volunteer ati, ta chu, keiho khun ni lona hi nang kati bol ngan chi company khat a isi cha chu kei volunteer commander kahi. Ama chu la cha ken le. Eikou le, abang le eikou, abang le eikou, ken le ta chu. Kanom ta. Chule, khat chu ahile aman eitahsan dan a chu kaga sei. Ahile, Mizoram a, thil ahin mu phat na chun. Shillong a Manipur a, army a ana pang ho, chuteng le tohmun le ho sei sei chu. Then ti khom ding ahi ati. Ahi ti khom chu khat cha kituh lou ta chu. Ti a chu, ei, thinglhang lam ti a chun ama, keima na um. Lekha in thot in hin ti. Chon Pu Kam kati, Pu Kam ipi thu ta mo kati le. Mizo movement a na pang sei sei chu, nangin na jih da e. Ipi dan a on te pen kha kata le. Nang ti le jih, nang jih sai le jih dan katahsan e. Achu ipi jih u e ti chu. Hia chu keiho chu kajih chu, mo pen kakipana khat chu ahi. Kapang thei vang chu, ika tahsan chu na, kakipana khat chu ahi. Chuta chu pa toh ngai tong khom in, ale tong ma an kitoh khom ma ahi, ta chun, chu ngai, dalot tum khat jong chu aum e. Ken le, pao chu dola chu ama hi, sim thei um tah ahi ti jong kei ga phon nom ahi. Tu chunga chu, ani vei chan ama min a kipa man hop doh na. Na. Ale pa la chu ama min a kipa man hop doh na, kum ni chan na chu in pa uva ahi le. Alungning a hung kilang chu ahi. Ama, phatna ho chu kilang le, i kivop khom dan ho chu, kigel doh in chu na, hia chu, hiti, la chomcha hi kahin bol ahin, ti chu la sim doh in kati. Pu Thangkholet Kipgen, founding member of the Linguistic Forum, PLF. Lenlhang kumkho hung kihei jin jen in, chungmang kum thah, kol ni nou soh hitai. Sonlai kha kisa toi le singsung, silung, tong, sonlai kha kisa toi le silung in alang e. Chungthei lu bangin hung leng u nalom u lai a. Singsung umi le nalom gol ten, toi le navang ngai in kakap kap ui. Iding thonu neiseu hai nu nalom gol te lai a hung bol kit u. Chungmang vang khatol nom lai a, kun gal si lang luhin le. Silung umi, singsung umi le, nalom gol ten, lungdong thei ka lai ka ban ti, ai ka la sim pa ni. Chungmang vang kut nom lai a, kun gal si lang luhin le. Singsung umi le, nalom gol ten, gen leng thei le ka lai ka ban ti. Hiti hi, hiti ka lai hiti le phudoh. Phutdohna a ana pang founding member, Pu Thangkholet Kipgen, ngaina a atohkhompi lui. Pu Janglalsih Thou Chairman TLF in asem ahi. Hin pedoh pai pai to pu. Ahin. Nang ve na. Ilang jo ending hon tim.